Lobi brada nanga sisa na ini a bribi fu Yesus Kristus, meke Gado genade nanga vrede de nanga unu. Tide, mi wani go doo fu luku a toli fu a libi fu Yosef. Èn tide, un de na ini Genesis kapitel 37. Èn san ben pasa kaba, san un ben luku pasa kaba a ini a libi fu Yosef, na fa Yosef ben de a moo lobi manpikin fu en p'pa Yakob. Èn Yosef a ben abi 11 baala. 10 gaanwan anga wan pikin baala. Èn Yosef p'pa, dan a ben gi Yosef wan dyakti fu furu kloru. Èn di den baala si taki den tata lobi Yosef moo leki den dati, dan a kon taki den no lobi Yosef. Èn den no man taki switi fasi anga en moo. Èn bakadati Yosef a deen tu deen. A wan deen fi en na taki en anga den baala ben de a ini a goon, ne den tei bosu, èn a bosu fu Yosef opo taampu, èn den bosu fu den baala fu Yosef boigi gi du fi en dati. Èn dan a deen wan tweede deen taki a san, a mun, anga 11 stari ben boigi gi en. Èn den brada, den ben moo dyalusu baka, omdat den ben si a ini den deen taki Yosef ben o toon basi. Dan wi e doo na vers 12, a ini Genesis kapitel 37. Èn mi hopu taki yu sabi a toli fu Yosef kaba, ma efu yu no sabi en, dan holi pasensi pikinso, want mi o taki fu bepaalde sani san wi á leisi fi en ete. A taki: Hem brada ben go gi den skapu fu hem tata nyanyan na Sikem. Èn Israel, dati na a tra nen fu Yakob, san ben abi den 12 boi, a ben taki gi Yosef taki: Yu brada no de kweki den skapu na Sikem? Kom, mi sa seni yu go na den. Èn a ben piki en taki: Mi de dya. Èn a ben taki gi en taki: Go, mi begi yu, èn si efu ala sani de waka bun nanga yu brada nanga den skapu, èn tyari wan wortu kon baka gi mi. So a ben seni hem komopo fu da lagi presi fu Hebron, èn a ben kon na Sikem. Èn wan man ben feni hem, èn luku, a ben waka lontu na ini da firi. Èn a man ben aksi hem taki: San yu de suku? Èn a ben piki taki: Mi de suku mi brada. Taigi mi, mi begi yu, pe den ben go fu gi den skapu nyanyan. Èn a man ben taki: Den ben komopo fu dya, bikasi mi ben yere den taki: Meke wi go na Dotan. Dan Yosef ben waka na den baka, èn a ben feni den na Dotan. We, un di sabi a toli fu Yosef, dan yu sabi taki a dei yaso na a dei san a sani poli a ini Yosef libi. Pe a libi fi en a kon verander helemaal. Pe wan gaan ogri miti Yosef. Ma a dei yaso, a bigin leki wan gewoon dei. Kande yu p'pa efu yu m'ma ben aksi yu pe yu baala efu pe yu sisa de. Kande a sende yu go fu go kai den. Dan wi kan fusutan bun fa wan p'pa e sende wan fu den pikin fu go luku den taa pikin. Ma a ini a toli yaso dan na gaangaan sama. Yosef ben abi 17 yali. Èn Sikem a no wan presi di ben krosbei fu Hebron. A ben kan faawe wan sani fu kande moo enke 80 kilometer so, san mi leisi. Èn di Yosef go na Sikem, a no fende den dape. Èn a man taigi den taki den go na Dotan. Èn Dotan ben sa de wan 24 kilometer so. Dus Yosef, a no de wan pikinenge, na wan boi, wan yonkuman, san ben de fertrow, a ben abi fertrow fasi, èn a ben kan du bunbun wooko kaba. A ini Genesis 37 vers 2, a taki a ben e yeepi fu kweki en p'pa skapu, anga sonwan fu den baala fi en. Dus a dei yaso, a bigin leki wan gewoon dei. Ma a o de wan dei di Yosef libi o verander helemaal. Dan wi e bigin leisi vers 18 te anga vers 22. Èn di den ben si hem farawe, dati na den brada, den si Yosef farawe, fosi a ben kon krosbei na densrefi, den ben miti mofo fu kiri hem. Èn den ben taki nanga makandra taki: Luku, da drenman de kon. Fu dati ede kon now, meke wi kiri hem, èn trowe hem na ini wan peti, èn wi sa taki wan takru meti ben nyan hem. Èn dan wi sa si san sa pasa nanga den dren fu hem. Èn Ruben ben yere disi, èn a ben ferlusu hem komopo fu den anu. Èn a ben taki: No meke wi kiri hem. Èn Ruben ben taki gi den taki: No trowe brudu, ma trowe hem na ini da peti disi de na ini da wustijn, èn no poti no wan anu na hem tapu. Bikasi a ben wani puru hem fu den anu èn gi hem baka na hem tata. Den baala, den taki anga denseefi, den si Yosef e kon anda. Èn den e sete toli fu du ogri anga Yosef. Den wani kii en, dan den o taki a wan busi meti, wan takru meti nyan en. Ma a moo bigi baala fu Yosef, Ruben, a taigi den taawan taki: No, wi á mu kii en. Moo bun, wan peti de ya so a ini a wustijn. Meke u fiingi en go a ini a peti. Da Ruben ben e pakisei taki a ben o kon, da a ben puu Yosef baka fu sende en go gi en p'pa. Dan dati na Ruben pakisei. Da a tapu den taa baala. Da wi e leisi go doo. Èn a ben pasa so dati di Yosef ben kon na hem brada, dan den ben puru hem dyakti fu hem skin, hem dyakti fu furu klowru disi a ben weri. Den kisi Yosef, den puu a dyakti, a dyakti fu furu klowru san en p'pa ben gi en. Èn den ben teki hem, èn den ben trowe hem na ini wan peti. Èn a peti ben leigi, watra no ben de na ini. Èn den ben sidon fu nyan brede. Èn den ben opo den ai, èn luku, wan grupu fu Ismaelit suma ben komopo fu Gilead, nanga den kameli, disi ben tyari gom, balsam, nanga switi smeri sani, fu tyari den go seri na Egipti kondee. Dan den baala, den du sowan ogri sani nanga Yosef. Ma den na dek'atiman. Den du sowan ogri, èn dan den go doo leki den á du na wan sani. Den de ape e nyan beele kowownu. Èn yu abi sama di e roof, di e du hati sani anga taa sama. Èn te den kaba, den e du enke den á du na wan sani. Den e libi go kowownu. Èn den baala fu Yosef ya, un mu de voorzichtig fu wi no sa de leki den. Den dyalusu, den atiboon, fu te enke den wani gi wan sama mankei. Èn den du en tu. Èn wi seefi, winsi wi no doo so fara leki fa den dati doo, wi kan atiboon anga wan sama te, da u sa wani gi en mankei. Èn a ini a atiboon fu wi, wi kan du wan sani di no bun seefiseefi. Ma di den de ape e nyan beele, den si wan grupu sama e kon anga kameli. Dan meke u leisi vers 26. Èn Yuda ben taki gi hem brada taki, dus Yuda na wan fu den boi: Sortu wini wi sa kisi fu kiri wi brada èn fu kibri hem brudu? Kom, meki wi seri hem gi den Ismaelit suma èn no poti wi anu na hem tapu, bikasi a de wi brada nanga wi famiri. Èn hem brada ben gi yesi na dati. Dan den Midianit seriman ben pasa, èn den ben hari Yosef komopo fu da peti, èn den ben seri Yosef gi den Ismaelit suma fu 20 pisi sorfu, èn den ben tyari Yosef go na Egipti kondee. A ini den vers ya so, a taki fu Ismaelit zowel Midianit, kande ala tu folku ben de a ini a grupu. Èn Yuda ben taigi den taa baala taki: Bete u no kii en, bete wi seefi no du wan sani anga en, meke u seli en. I si fa den abi dek'ati, den taki bete u no kii en. Ma toku luku san den du. Èn soms wi seefi te wi abi atiboon, ye, mi ná o kii a sama, ma toku mi o du wan ati sani anga en. Dan den seli Yosef gi den sama yaso fu tyai go na Egipte. Ma ini vers 29 wi e leisi: Èn Ruben ben kon baka na dapeti. A moo bigi baala, a doo baka, kande a ben gwe eifo. Èn luku, Yosef no ben de na ini da peti moro. Èn a ben priti hem krosi, èn a ben go baka na hem brada, èn a ben taki: Da pikin no de moro, pe mi sa go? Dus Ruben a piiti en koosi, èn den ben lobi du dati te wan gaan ogii ben pasa, leki wan sama ben dede, te den ben holi low. A piiti en koosi, a taki: A pikin no de moo. Pe mi o go? Kande a fii wan frantwortu, kande wan feele. Omdat en ben de a moo bigi baala, dan san a o taigi en ppa? Dan wi e leisi a ini vers 31. A taki: Èn den ben teki da dyakti fu Yosef, èn den ben kiri wan yonku krabita, èn den ben dopu da dyakti na ini da brudu. Èn den ben seni da dyakti nanga furu klowru go gi den tata. Èn den ben taki: Disi wi ben feni. Luku efu a de fu yu pikin, efu a no de so. Dan den boi, den teke a dyakti fu Yosef, den kii wan pikin krabita, èn den nati a dyakti nanga a buulu, sende go gi den ppa, èn den pee bunman. U fende disi, luku efu a na a dyakti fu Yosef, a boi fu yu. Vers 33. Èn a ben sabi hem, èn a ben taki: A de mi manpikin dyakti. Wan takru meti ben nyan hem. Yosef ben priti pisipisi fu tru. Èn Yakob ben priti hem krosi, èn a ben weri low krosi, èn a ben de na low furu dei langa gi hem manpikin. Èn ala hem manpikin nanga ala hem umanpikin ben opo kon fu gi hem trowstu. Ma a no ben wani teki trowstu. Èn a ben taki: Mi sa go na mi grebi na ini low gi mi manpikin. So hem tata ben krei abra hem. Yu e si yaso baka taki den baala ben abi dek'ati. Den si a low san den ppa holi, ma toku den kibri a sani, den no taigi den ppa. Èn yu kan si saide den no wani taki, want a den meki a fowtu. Èn san wi e leisi a ini vers 36. Èn den Midianiti suma ben seli hem na ini Egipte na Potifar, wan ofisiri fu Farao, da basi fu hem waktiman. Dan mi wani taki wan sani gi yu di sabi a toli yaso. Pe Gado de di den baala kisi Yosef èn den fiingi en go a ini a peti? Di den hali en puu baka èn den seli en? We, efu yu sabi a toli, yu sabi taki Gado tii a ini ala den sani yaso fu tyai wan bun kon. Omdat a ini Egipte kondee Gado gebruiki Yosef na wan bigi èn makti fasi. Ma dan san fu wi libi, den moo ogri dei fu wi libi? Un no man sabi san Gado e du. Yu no man sabi saide Gado meke sowan sani pasa ini yu libi. Enke fa wan sani kon pasa ini Yosef libi. Ma toku yu kan fertrow Gado. Leki fa a Beibel taki na ini Romeini 8 vers 28. A taki: Èn wi sabi dati ala sani wroko makandra fu bun gi den suma disi lobi Gado, gi den suma disi Gado kari soleki fa a wani. Èn wi mu man bribi Gado a ini den moo taanga dei. Èn yaso Yosef libi kenki helemaal. Èn a ben gersi taki na fu ogri. Ma Gado kenki en fu poti Yosef na wan peesi a ini Egipte fu tyari bun. Èn so Gado kan teke den moo hati sani a ini wi libi fu tyai den moo bigi bun a ini wi libi tu. Dan meke wi libi na wan bun fasi, meke wi fertrow tapu Gado. No meke wi go a ini sondu taki Gado mu strafu wi. Ma meke wi tan doo fu libi bun. Èn meke wi fertrow Gado nanga wi libi. Kande efu yu e pasa ini wan taanga ten, kande a toli yaso kan de wan trowstu gi yu. Taki Gado kan teki a sani di poli yu libi, èn a kan drai en fu de wan bun a ini yu libi. Un doro na a kaba fu tide, grantangi fu di un ben aliki. Blesi.